escucho muy bien. Yo creo que no es, pues no están muy buenas las condiciones, ¿no? Con más potencia, pues lo mejor, pero en mejores condiciones seguramente podré escuchar con el equipo militar. Ok, ok, Irán, te escucho muy bien por acá, QSL. Muchísimas gracias por el contacto, Irán. Ahora estoy con el equipo militar racal. Un abrazo, Irán, muchísimas gracias. Un equipo militar, y de hecho me grabó su página de YouTube. Escuchó muy bajito, de todos modos. Un equipo pues antiguo. Creo que a él le gustaban mucho ese tipo de equipamientos, tenía varios, ahí en la foto se ven varios.